Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi anzalal Qur'an hudan linnas wa bainatan minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, di kesempatan yang ada pada pagi ini kita bertemu kembali siri tadabbur kita surah Al-Baqarah. Pagi ini kita menyambung ayat 171 hingga 172, review yang 171 dan sambung 172. Lebih kurang umumnya secara global, ayat menyangkut tentang di 72 secara global itu khusus untuk orang beriman menata kehidupan untuk melahirkan orang-orang yang beriman, bertakwa dengan tatanan tuntunan hidup. Sebab yang dicerita seolah-olah ada hubung kait dengan ayat 168. Menyangkut tentang pensyariatan halal haram. Sebab kalau di 168 itu cerita tentang makanlah, kulu, makanlah makanan yang halal dan thayyibah. Okey. Tapi bila masuk di ayat 172, kalimat halal ya si ditampilkan. Okey, kalimat halal si ditampilkan. Ya ayyuhallazina amanu kulu min thayyibatin. Okey. Apa beza nanti kita bahas sedikit, okey. Tapi di 168 menyangkut tentang ketidaktaatan. Ini orang yang tidak mentaati perintah Allah dalam urusan kehidupan. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Wa masalul ladzina kafaru kamasalil ladzi yan'iku bima la yasma'u illa du'aan wa nidaan summum bukmum umyum fahum la yaqilun. Itu ayat terakhir kita dulu. Dan perumpamaan orang yang menyeru, yaitu orang-orang kafir, adalah seperti penggembala yang memanggil binatang yang tidak mendengar selain panggilan dan seruan sahaja. Mereka tuli, bisu dan buta. Maka oleh sebab itu mereka tidak mengerti. Ayat ini berulang juga kalau kita nangga di awal-awal surah Al-Baqarah. Yang dicerita di situ tuli, bisu, buta. Tapi ayat ini untuk orang kafir yang menyangkut tentang tatanan kehidupan tadi. Tentang halal haramnya, mun bahasa saya senang itu. Yang 4H. Yang 3H. Halal, haram, hentam. Okay. Bila dah halal, haram, hentam, itu orang yang bisu, tuli, pekak. Kalau ikut dianuk oleh Allah dalam ayat tu. Mu nak nambah sikit boleh juga. Halal, haram, tam. Akhirnya apa? Holiau. Sapu habis. Okay. Betul ayat yang ada. Summum bukmum umyum fahum la yaqilun. Okay. La yaqilun. Mereka tuli, bisu, buta. Maka oleh mereka tidak mengerti. Mun saya nak ngambil ayat sikit yang ikut hati saya pun madah ya. La yaqilun. Nang bahasa kita apa? Nang si berfikir benar. Lembutnya. Mau rasa lagi. Nang si berutak. Ya. Yaqilun itu akal bahasa kita. Si berakal.
Dan di awal itu loh, itu ceritanya tadi tentang tatanan kehidupan itu. Allah kata halal dan baik. Tapi kelak di ayat 170 hanya cerita tentang makanlah yang baik. Halal sih disebut. Apa sebab? Okay. Sebab ayat itu yang ditunggah orang beriman. Ya ayyuhallazina amanu kulu min thayyibatin. Wahai orang-orang beriman. Orang beriman confirm halal settle. Masalah kita orang si beriman, orang beriman tu nak baik ya. Halal okey dah, baik problem. Sebab kita halal dah okey, baik tunggu dulu. Aku nak ni nyaman, itu kita. Sebab nyaman belum tentu baik. Baik biasanya nyaman kah? Si juara. Ya. Yeah. Daun cekudu nyaman sih. Tapi baik. Daun pegaga bagus sih. Bagus, halal. Okey. Tapi pahit. Nah, kita problemnya di sini. Tapi silah menyangkut terlalu problem besar. Orang beriman dia kata makanlah yang baik. Halal dah lepas. Tapi untuk orang kafir termasuk Yahudi, Nasrani dalam ayat 168 itu halalan thayyibah, halal dan baik. Sebenarnya ada satu tambahan yang kurang. Kita satu dah settle. Tu beza antara ayat 168 dengan 172. Sebab ayat 172 tu yang dipadah orang beriman. Ya ayyuhallazina amanu. Kalau 168 tu Yahudi, Nasrani, musyrikin pukul habis, rembat habis. Sebab nanti di ayat lain dalam kalau kita buka di ayat Mukminun ayat 51 itu terus ditunggah rasul. Ya ayyuhar rusulu kulu minat thayyibatin wa'malu salihan. Wahai rasul, dia direct nunggah rasul. Bab ya ayyuhar rusul kulu, makanlah minat thayyibah yang baik. Halal sih ada. Nah, rasul selesai masalah halal. Okey? Dan ayat katakan makanlah yang baik wa'malu salihan dan beramallah dengan amal yang soleh. Sekarang kita dapat dimensi tentang halalan thayyibah itu menyangkut tentang kalau kesimpulannya di ayat 168 jangan ngikut langkah-langkah setan. Ya halalan thayyibah tapi jangan ikut langkah-langkah syaitan. Okay? Kemudian di ayat yang 172, kita tengok. Ya ayyuhallazina amanu kulu min thayyibatin ma razaqnakum washkuru lillah. Untuk orang beriman ditambah kalimat makanlah apa yang dikurniakan oleh Allah yang baik, wahai orang beriman, apa yang dikurniakan oleh Allah dan bersyukurlah. Waskuru. Tapi ayat 168 jangan ikut setan. Ini beza antara 168 dengan 172. Untuk orang beriman, masalahnya bila dah ikut yang baik, ikut yang halal, tiada urusan lagi dengan setan. Tapi untuk orang musyrikin, untuk orang Yahudi Nasrani, Allah kata makanlah yang halal dan yang baik. Wala tatabi'u tutuan syaitan. Jangan ikut langkah setan. Itu kata unik ketika Allah nyusun ayat tu. Kalau kita mau bolah apa? Perbandingan ayat, kesesuaian ayat. Okay? Waskuru lillahi in kuntum
iyyahu ta'budun. Dan bersyukurlah kepada Allah jika benar-benar hanya kepadanya kamu menyembah. Jadi menyembah di sini menyangkut soal ketaatan kepada Allah. Di soal makan tadi, di sini taat kita halal. Yang kedua, baik. Yang ketiga, bersyukur. Baru nak letak posisi kalau kita itu memang benar-benar orang yang menyembah Allah. Bahasa kita tu, wakil bahasa kampung nyaman juga lah. Kau nak kau beang. Bahasa kampung. Nah, makan nak bagus. Jangan makan nasi bagus. Uang beang tu, makan nak bagus. Kata kawan saya, ini ada semayang punya apa? Nanti orang yang taat, orang yang tunduk, orang yang patuh kepada Allah, soal halal haram itu adalah tatanan tuntunan kehidupan yang Allah atur harus diikut. Ya, bahasa mudahnya, orang semayang, gini dan gini, ya mesti diurus, diatur. Sementara orang yang musyrikin, Nasrani, Yahudi, masalah tu belum settle, aturan kehidupan. Lepas itu ayatnya 168 beza dengan 172. Makanlah yang halal dan yang baik, jangan ikut langkah syaitan. Apa beza ayat tu? Hanya 4 ayat aja beza. Lepas 68 masuk 72, versinya sedikit berbeza untuk orang beriman. Jadi kalau kita lihat di dalam kita baca dalam As-Sa'di ini, Allah menjelaskan ayat 171 ketika Allah menjelaskan tentang ketidaktaatan mereka terhadap apa yang dibawa oleh Rasul dan bantahan terhadap mereka atas hal itu dengan mengatakan bahawa itu adalah taklik. Jadi minggu lepas saya madah, daknya ngikut datuk nenek moyang daknya. Ayat sebelum tu tak. Jadi taklik tu sampai kepada taklik buta. Kan kami ngikut apa daripada orang tua kata dulu. Jadi untuk kita juga berlaku ayatnya dalam arti kata kira-kiralah, tangga-tanggalah dulu. Mungkin kita ngikut nak datuk nenek moyang kita. Bercanggah ke si? Dalam agama, referen kita. Kalau dia bercanggah, minta maaf. Dalam hal tu, kita sih ngikut datuk nenek moyang kalau bercanggah. Tapi kalau nya sesuai-sesuai saja, silakan. Saya mun cara contoh, cara kita berpakaian. Cara kita berpakaian, kita diminta dalam agama tutup aurat. Pakai baju Melayu tutup aurat sih, tutup aurat. Cuma baju Melayu lama dulu, ni ada bersabuk lagi. Mun pakai baju Melayu aja, nya belumlah dikata perfect baju Melayu, nya kena pakai bersabuk juga. Dan time dia pun orang perempuan pun pakai juga bersabuk. Nanggap pahlawan orang puan kita nak. Tapi maksud di sini berpakaian dalam Melayu kalau memenuhi apa yang dicipta oleh agama, silakan. Makan gaya Melayu kita selalu dulu orang tua udah cuci tangan. Si salah. Ya budaya Melayu kita cuci tangan. Memang kita pun disuruh cuci tangan baru kita makan pakai tangan. Dan orang tua dulu si je ilmu tinggi juga makan pakai tangan kanan. Nya si ada dalil. Ya dah budaya kita. Berhadapan dengan orang tua. Macam ni kita berjalan depan orang tua. Dia ajar kita dulu. Salah si dalam agama. Si salah. Mana taklik yang dibenarkan, taklik yang si dibenarkan. Maka nanti kita dah dicemari oleh barang. Gaya minum ni gaya. Dah main. Apa? Bahasa kampung saya. Berpangkak gelas. Dah air berbuih. Gelas berpangkak. Ini masalah. Tatanan tuntunan kita itu dah jauh lagi. Cara berpakaian. Akhirnya itu kita nangga. Biar kita ikut juga nak. Saya sebut apa? Pakai seluar dalam tebal. Ke seluar pendek, beza seluar pendek ya, tebal dengan nipis saja. Punya nipis, seluar dalam lah ya. Kena budaya Korea.
Anak-anak kita kena. Sebab itu, ketika saya mengamati pandangan Ridwanti, Profesor Ridwanti, penganalisa sosial, yang ada apa? Banyak bangsa-bangsa hilang bangsanya. Oh, saya pun heran juga. Termasuk Melayu, termasuk Cina yang pun. Saya madah Cina, saya madah. Ni orang Cina kan, Ridwanti. Sebab budaya Cina siapa ada makin seluar pendek. Tong siapa? Saya kata, hebat juga orang tu. Saya asyik berani negur lah. Sebab kita Melayu. Kita nak negur Cina. Orang Melayu pun sama juga. Tapi beruntungnya Cina, Ridwanti nak. Dia negur. Kalau kata kita benang ikut datuk nenek moyang kita, tong sap. Dan budaya kita, orang dulu, minta maaf, mungkin boleh tanya dan puan di belakang. Datuk nenek moyang kita, yang perempuan, mun berjalan, walaupun si bagian tudung, palak dia ditutup. Jarang mak-mak datuk nenek moyang kita dulu, ni terbuka ke je apa, free hair. Dia mesti ditutup, kata orang. Kadang sampai ke muka ditutup. Niqab lah waktu tu. Makin longgar. Kadang bergendang kini tu. Bergendang dulu. Bergendang dulu ada sih. Ada. Tapi makin tak. Tapi ni boleh melangkah bo. You melangkah sih ya. Bahasa kampung. Kurang ajar dah ya. Ni boleh melangkah tapi melainkan ada urusan. Waktu ya apa? Main tangga, main jelin aja. Tapi pembatas. Okay? Kini tu ni kaya. Berkikis bulu betis lah. Okay? Lepas tu saya juga sik menafikan ada adat yang sesuai, ada adat sik sesuai. Ada adat yang dah kian pupus. Kita diserang oleh dulu ini juga orang madah budaya timur, budaya barat. Saya bila bawa isu tentang budaya timur dan budaya barat, sekejap pandang ke barat, sekejap pandang ke timur. Kita sih konsisten dalam urusan kiblat. Saya nyangkut ya urusan kiblat. Kita disuruh menghadap ke kiblat. Maksudnya apa? Membentuk sikap hidup, wawasan hidup. Sikap hidup ni gaya ke Kaabah. Wawasan hidup apa? Kaabah. Tuntunan hidup apa? Kaabah. Gaya hidup pun apa? Kaabah. Tauhid lah. Itu kenapa doa iftitah kita itu dikatakan kita menjurus menghadap kepada Allah. Hidup mati kita itu kerana Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Nah, ini tentang taklid itu tadi ya. Jadi kita dalam Islam tu kita sih taklid buta. Kalau sesuai dengan agama silakan. Maka diketahui, saya kembali kepada kitab. Maka ketahui daripada itu semua bahawa tidak menerima kebenaran dan tidak merespon ini orang yang taklid tadi. Kalau ada yang dalam agama kita, orang-orang kafir tadi, solusi terakhir dikatakan maka itu pekak tuli nak. Si dengar, si taat, telinga si berfungsi, mata si berfungsi, hati si berfungsi, itu sumum itu. Itu menyangkut soal ketaatan perintah Allah. Kita pun kedaya juga. Halal si dipeduli, haram si dipeduli. Bahkan telah diketahui oleh setiap orang bahawa mereka akan selalu berada pada keredakaan mereka. Stay pada perangai tingkah lakunya. Mudah hidup si ngikut gaya yang ditetapkan oleh Islam. Membabi buta ngikut aja. Kita kan ikut juga. Ludi itu apa? Cerita Coldplay itu nak terakhir. Kita ikut juga. Saya sih nyalah penganjur. Saya sih nyalah Coldplay. Kita nyalah kita. Terutama saya pun lah. Kena sih negur masyarakat. Oh, kita baru isu perang dengan Yahudi. Tapi gaya Yahudi yang kita ikut. Dan saya yakin tiket Coldplay itu bukan 25 sen. Saya yakinnya RM1 tiketnya. Untuk kesian kita boleh berhabis.
Saya bukan menghalang, walaupun dalam hati kecil saya sebenarnya suka hujung tahun untuk pesta. Terus terang, saya nunggu ustaz lain madah. Tolong kurangilah musik no ya. Dan tolong kita itu janganlah. Saya ngambil pandangan Tun Ahmad Badawi dulu. Jangan bolah pesta hujung tahun. Kalau ikut hati dalam saya itu, ya Allah. Memang dah kedata aja. Pertama, kos yang kita guna untuk ya ni gaya. Berapa? Okay. Bagus kos ya pakai kita ganti pintu masjid kita tu nak. Pintu jamban kita dah ganti baru dah. Dah. Ingat mun kos untuk malam tahun baru tu. Takah. Mun ada maklumat beritahu kata, berapa kos tembakan bunga api di atas? Siapa yang keluar duit? Berapa kos? Mun dapat real, info dengan saya. Kadang satu tembakan, satu rumah PPRT. Selesai masalah kita di kampung tu. Okay. Selesai masalah setinggan kita. Bagi kita ikut di barat. Untuk orang luar Islam itu lain cerita. Untuk kita yang Islam, saya sehingga menanya ke Datuk. Kita waktu Muharram ya, tak baca awal tahun, akhir tahun. Nah ni kerja kita tu. Dah kepak lah saya dah. Awal tahun, akhir tahun. Macam ni kita merayakan. Keraya. Dengan ketaatan kita kepada Allah. Lepas ya, aduh. Baik, saya kadang-kadang suka ngutip pandangan Ustaz Halil Ridwan itu. Yang saya cerita dulu nak. Saya ngembak Ustaz Adnan Zain, jumpa dengannya. Ustaz Adnan Zain baru nak belajar. Masuk pondok, sebelumnya dah masuk madrasah lah. Pak Kiai, ni saya bawa anak-anak ni 3 orang waktu ya. Mau daftar. Nanti daftarnya bagaimana Pak Kiai? Di Juli atau di Agustus? Di Julai kah? Di Ogos? Atau bahasa Indonesia Juli nyebut. Ogos tu Agustus. Oh Sarbini, bulan kafir tu ya? Oh, lalu berdegup jantung saya. Saya nyebut Julai dengan Ogos disebutnya bulan kafir. Tapi saya kadang setuju juga muncam Yasin ditergah ke tak ya. Yasin didik saya. Sebabnya Kiai Halil Ridwan sekarang Ketua Umum Majlis Ulama Indonesia. Nama pondoknya Husnanain. Saya ngambak Ustaz Adnan Zain. Tak Zain keluar dari pondok ya. Lu tunggunya mana bulan kafir benarnya nak Sarbini. Bagi saya yang mendidik saya. Nanti daftarnya 10 Muharram. Oh. Tapi dah berdegup dah jantung dah. Nak makin bulan kafir lah aku tu. Baik kadang-kadang dalam siri ceramah saya madah apa? Kita hari kalah, bulan kalah, tahun kalah. Hari apa? Kena cuti hari Ahad. Tu ekstrim sikit lah. Kita meraihkan orang pergi gereja. Cutilah. Okey? Kena cuti hari Sabtu. Quran pun madah. Yang musabat. Hari Sabtu untuk Yahudi, cuti kita. Meraihkan ibadah Yahudi. Hari Ahad meraihkan Nasrani. Hari Jumaat, ibadah orang Islam. Ini saya nak madah. Keput-keput. Hati pun kena tegur. Oi, ngah lama lah, oi. Tubuh jawatan kuasa Majlis Islam. Molah tek khutbah 15 minit enggak tek ya. Sebab saya duduk di sini. Jawatan kuasa negeri kini tu aja saya siap daging di sini. Sebab saya tahu tek khutbah ya, dah kita baca pelan, sederhana, cepat. Kita ambil jalan tengah 15 minit. Menurut khatib baca lebih daripada 15 minit, time saya duduk lah. Tu ada problem tek khutbah. Sebab kita kena apa orang sembahyang tu lama gila. Ni lah kaya paskat orang malam merah nak. Ujung tahun dicek, potong gaji. Cina pun ada apa-apa lah orang Jumaat lah, culi tulang lah.
Sembahyang gua lama Untuk kita pun diraya. Tadi Ahad, Sabtu kita raikan. Saya ada lagi istilah lain juga. Apa? Kita tu kerja mandi habis kan? Tu muka bencin tu banyak tak? Waktu kita sebelum bencin dulu, kita ngambil overtime tak? Habis sih kerja di bola kita. Tu maksud saya. Soal kerja tu, dia ada mandi habis. Dah kita bekerja mengena ke serikat yang memang meras benar. Kalau istilah bahasa Indonesia, dah kerja, dikerjain lagi. Habis tulang kita dikikis. Ya? Bukan saya madah kita si ujak kena enggak. Budaya jemput, budaya bekerja ya. Habis bekerja malam daknya mabuk. Tanya happy, malam siapa dikacau. Kerja bila happy. Tapi betul-betul bekerja. Adakah kita iajak kehidupan kita? Sebab nanti di ayat yang kita wa'malus salihat, beramal amal yang saleh, jangan amal yang salah. Keseluruhan saya nak bawa untuk kita bersama mengatur kehidupan dalam ketaatan kepada Allah, dalam ubudiyah, dalam mengabdi diri kepada Allah. Itu poinnya. Bila kita mengatakan ubudiyah kepada Allah SWT itu, kita menyerah apa yang kita lakukan itu menurut atur susun galur Allah. Ya, kita sambung. Mereka itu hanya mendengar suara sahaja, artinya kadang-kadang melakukan sesuatu itu suka hati saja. Kemudian Allah menggambarkan bahawa perumpamaan mereka ketika ada orang yang mendakwah mereka kepada keimanan adalah seperti binatang ternak yang dipanggil oleh penggembalanya. Bila ditegur, dinasihat, buat dono aja. Saya ada respon, saya ada tindakan. Okay? Itu saya madah. Untuk pendakwah, jangan putus asa, terus tak tegur. Sebab ada kaedah yang dalam Quran dia katakan, kenapa ada kalimat tausiah, sehat menasihati? Kenapa ada kalimat tazkirah? Itu kan dalam surah Wal-As. Mesti kita rugi dalam kehidupan. Ya, surah Wal-As. Sehat menasihati. Ayat lain, surah Az-Zariyat Allah mengatakan, inna zikratan fa'al lil mu'minin. Sesungguhnya peringatan itu tazkirah, manfaat bagi orang beriman. Mungkin kita si tegur, jangan mantah saya tegur tu saya baik. Tidak. Memang kita disuruh beramalan untuk sehat menasihat. Untuk sudi bolehlah macam tu je. Tidak, maksud saya apa? Saya pun tidaklah lebih baik, tapi kita saling diajak untuk tegur menegur. Sebab kita nanti namanya 3L. Lupa, leka, lalai. Itu kenapa harus ada tazkirah, peringatan. Macam ya, kita boleh madah airport. Apa repak bisin? Attention please. Pesawat nombor. Maka ada tiket. Apa hal madah? Ada peringatan. Attention please. Malas kejap-kejap. Attention please. Mau ditanya semua orang depot. Tahunya flightnya nombor berapa. Nah. Itu bagi kita jawab orang anak azan kita. Apa lu orang ini? Pagi-pagi itu macam Tazan punya. Teliak sana, teliak sini. Itu memang lu orang pekakah. Jadi saya mengikut dalam tafsir Sa'di ini. Kenapa perlu ada peringatan? Kenapa perlu ada nasihat? Walaupun terkadang nasihat dan peringatan yang kita beri ini tidak peduli. Tapi kita disuruh untuk terus melaksanakan hal tersebut. Sehat nasihati. Padahal itu ada manfaatnya. Ada manfaatnya sebab kita tadi alpa. Oleh kerana itu mereka adalah tuli yang tidak mendengar kebenaran dengan pendengaran dan kefahaman dan penerimaan. Oh, dalam caranya madah. Dengar 1, faham 2, nerima 3. Orang mau dengar, kita belajar dalam manajemen nak beri arahan.
arahannya mesti dipaham oleh orang dipaham, mesti dipaham, susah juga. Okay? Sebab bila dia dah faham, dia nerima. Ada orang faham tapi si nerima. Dia kata Sa'di dalam juga caranya tafsirnya tu. Orang yang menerima, orang yang faham. Menerima masih sangkut. Dengar si. Macam kita mesej nak. Baca si. Dia si baca ni nak faham. Mana? Faham tahap kedua. Okay. Mudah si baca, si faham. Okay. Sekarang dia baca, dia faham, dia nerima si. Ya tadi. Sebab itu kita ada ijab kabul. Kenapa dua ayat berganding nak? Jadi isu ijab dengan kabul. Dan nerima si kabul. Okey. Dihalus lagi kabul itu, ijab kabul itu. Kalau dengan tak si tangan. Dengan tak rendah lagi kan? Mesti dintak juga. Okay. Ini yang maksud kita dalam Islam tu. Ada orang kadang dengan telinga ada, tapi si dengar. Dengan mata ada, tapi si lihat. Tahunya lihatnya, bukan si lihat pun. Itu wajah Allah mengatakan sumum bukmum. Itu di ayat 171 itu. Dan daripada ayat ini cerminan untuk kita orang beriman. Janganlah seperti ya. Macam pengembala nunggah gembalaannya, binatang ternaknya. Diumpamakan macam binatang. Kau sit dengar, kau sit ni mata kau sit lihat, ni telinga kau sit dengar, ni hati kau sit berhati perut. Tu dah kasar dah. Okay. Hati sit berhati perut, pengempang. Telinga ada tapi sit dengar, mata lihat tapi sit ambil peduli. Dah sumum-bukmum pula ceritanya. Tidak melihat dalam rangka mengambil pelajaran. Mereka itu bisu yang tidak dapat berbicara dengan hal yang baik bagi mereka. Artinya, si mau mengatakan kebaikan. Jadi, untuk pendakwah, untuk ustaz, untuk guru-guru kita sama juga. Kita si bercerita, kita termasuk orang yang bisu si mau negur juga. Sebab itu, ustaz gagu, urus jadi pun. Jangan jaga tepi kain orang. Kita nak mengamalkan. Ingat mengingati. Itu namanya tazkirah. Sehat menasihat itu. Tausiah. Okay. Dan penyebab dari semua ini adalah kerana mereka tidak memiliki akal yang sehat. Saya bila merenung kalimat tu, si memiliki akal yang sehat. Cuba kita renung benar-benar. Orang ketika melakukan kemaksiatan, tanyanya, nak dibolah kau tu bagus kasih. Ada manfaat kasih. Kadang orang tua kita dulu si berdalil lah. Punya negur anak-anak. Nak boleh kau, berbahasa kampung saya. Bukan nak bolah nak jawab boleh macam yang hisap gam nak. Nak boleh kau. Heng kita nak. Dah kalau heng apa boleh kau tak? Dah terjun dalam parit. Kan? Bahasa kita lah. Itu bahasa agama itu nanya, jika kamu memiliki akal yang sehat, sebab ayat mengatakan fahum la yaqilun. Mereka itu tidak mau merenung, memikir, tidak mau mengerti. Si mau faham, nang si mau. Bahasa kita. Akan tetapi mereka adalah sebodoh-bodohnya manusia dan sedungu-dungunya orang. Saya gila kalimat kitab tu diterjemah confirm bahasa Indon. Kita jarang pakai dungu. Indonesia pakai dungu. Dia dungu tu dia hampir sama lain dengan bodoh. Kita kan paloi tuyu. Tu disebut sebodoh-bodoh manusia dan sedungu-dungunya orang. Bahasa Indonesia. Bahasa Nangga Profesor Rocky Gerung, dia bukan Islam tapi pelakar tentang Islam juga. Dia pakai kalimat, jangan jadi orang dungu. Itu dungu kan kata. Kita lagi lembut bahasa ya. Kita ada apa halo itu you. Dia lebih kurang macam dia. Okay. Saya baca
Apakah seorang yang berakal akan ragu bahawa orang yang diseru kepada petunjuk dan menjauh daripada kerusakan dilarang terjun ke dalam siksaan, diperintah kepada kebaikan, keberhasilan, kemenangan dan nikmat untuknya, lalu dia bermaksiat kepada kepada orang yang menasihatinya, berpaling daripada perintah Rabbnya, menerobos dalam api neraka, meski ia tahu dan mengikuti kebatilan dan membuang kebenaran. Hakikatnya, ini hakikatnya apa? Bila ditegur, dia nasihat, kita nak ngembak orang ke mana? Jalan ke surga. Hakikatnya. Jadi apa sebab orang negur? Bahasa kita kata ada apa? Jaga aja tepi kain kompun. Okay? Jaga aja tepi seluar kompun, nak. Bunci makin tapih, jaga aja tepi jubah kompun. Jaga aja derimpun, jaga aja anak derimpun. Sama juga. Lepas itu saya buka tajuk saya di Kampung, di Seratuk, banyak tajuk saya, anak kita anak kami. Sebab kita masih dengan doktrin jaga aja derimpun, sibuk negur orang. Jangan jaga tepi kain orang. Agama juga kita sehat menasihati. Ialah juga bangsa kita jadi teruk. Coba tengok. Rabi Yahudi kerana nyesik negur masyarakatnya. Apa ceritanya? Makin teruk lah. Akhirnya menyembah sapi perempuan, patung sapi zaman Nabi Musa. Pendeta nyesik negur. Kamu bahasa kita sama juga. Kena ustaz si negur. Sama, lebih kurang sama. Bahawa yang seperti inilah tidak memiliki pegangan akal. Walaupun yang ada akal itu pegangan wahyu juga. Biasanya akal dengan wahyu itu sama walaupun 100%. Nampak kata makin akal sehat lah. Sebab itu ada istilahnya tahapan dalam kebaikan itu. Dah makin otaknya pun dah okey dah. Fikir benar-benar ya bagus ke si. Coba kita nak perkara biasa. Main judi. Ikut kita, ikut hati kita nak. Nak cari rezeki bah. Sama aja. Cuba fikir kita sihat. Mu kalah. Orang yang ajar judinya kalah sih. Saya nanya ada 4D, kalah sih. Si kalah. Akal sehat kita ada. Dan dia tetap untung. Dia ada rugi. Kita beli. Si dapat, si menang. Beli RM1. 10 orang. Tap kelak nombor kena, di bola kena. Modal 10 orangnya dah ada dah. Yang diberi dengan seorang menang kelak RM5. Contoh nak. Ni ada RM5. Coba kita nak. Kita berfikir sehat dah. Ngambil duit aku. Nanti Islam bila cerita tentang halal dan taibah, bila menyangkut taibah itu menyangkut soal keberkatan juga. Bila keberkatan, menang pun si berkat. Bila si berkat itu ya macamlah ada sama dengan si ada. Gaji kita si berkat itu kadang kenapa? Pertama gaya hidup. Yang kedua Allah nak beritahu dengan kita itu bahawa keberkatan itu penting supaya dalam rezeki itu ada halal dan diredai Allah. Gaji besar tapi si cukup-cukup. Ada situ, ada something dia. Kena gaya hidup mungkin terlalu bergaya. Itu antara kemahuan dengan keperluan dan si ngatur jalan hidup. Jadi jalan hidup nak dia tu. Sini pergi duit. Kenapa si cukup? Kalau dia ikut hati, kata orang tua dulu. Orang tua dulu, saya suka ambil juga. Yang mudah ada kicap, ada garam, ada beras. Nyalah ya, ada gula, dah. Betul tak? Ini tu dia dapat. Spaghetti, benar? Pizza Hut. Bahasa akal sehat tak ada. Mesti makan Pizza Hut? Mesti makan spaghetti? Antara Pizza Hut dengan Bandung, nak ni murah.
Bandung Thayyibah. Pagi tu saya nak merebus biji durian. Banyak kajian madah biji durian bagus. Saya madah dengan bini, si dua benar kerja kita. Tahu makan biji dua rebus ya tahu ada. Walaupun dia belendih dah. Ni kayak dah bagus kajian mah. Malah dalam kajian itu mengatakan isi durian dengan biji durian lebih bagus, pecah palak biji. Tapi kajian ni lah kayak. Tapi bukan cerita agama tu. Ini kayak makan belendih Ustaz. Bukan soal belendih. Macam juga daun cengkudu. Daun cengkudu dengan burger McDonald, daun cengkudu lebih bagus. Tapi pada anak-anak, tu nak kerabu cengkudu, tu burger. Nanti mau dia ambil anak kita. Si buah anak, bapa anak pun sama juga. Bukan kita orang situ lah. Nak ngetes burger ni kaya. Tu cerita Ustaz tu anak KFC McDonald lah tu. Burger dari Sugarbat atau dari McDonald, tandah kita si bongkarlah peti ais, tandah je atas meja. Semalaman. Tangga bagi sok. Masih biasa nak? Tandah kira-kira sampai bini sini je buruk. Rupanya tahan lama. Apa kenanya tahan lama? Tu akal sehat. Bahan pengawet je. Saya si pandai saintifik. Bahan pengawet tu bahasa kita apa? Mungkin kita nak angkah mayatnya tahan ni kaya. Lebih kurang tu ambil lah. Kalau kita nak angkah burger, terutama McDonald. McD. Si bongkar peti ais. Kah kita atas meja aja. Semalaman. Si, masih okey. Tapi cabalak je fikir. Saya marah ke bini sampai bila je tu bawa keluar ulat. Tapi nak tahan. Tapi tahan ni yang orang tua kita dulu bola, yang bola burasa. Nangga kaedah. Makin lamanya berebus, makin lama burasa air tahan. Saya dengar peti ais, si bongkar peti ais, dia tahan. Tapi saya ada campuran kimia. Buah asam dipolah jeruk. Tu ada dua andaian di situ. Kimia yang dipakai bahaya kasih. Sebab itu pernah dulu di Telaga Air kita ditegur oleh kerajaan. Bahan pewarna dipakai siada melalui tapisan. Maksudnya apa? Akan mengundang problem. Okey, tenangkan sardin. Sardin ikannya bagus. Pengawet ikannya. Tak nanggakan, bayangkan tulang dia pun hancur. Masih dalam tin. Sekarang kita makannya. Bukan saya melarang makan sardin sih. Saya peminat sardin juga Ludi tu. Di sekolah sih suka, kena itu suka. Okay. Itu muka sardin tu. Dah buka sardin dulu makin kereta Viva. Macam ni kita ada dalam kereta Ustaz. Kita 6 orang anak. Macam sardin tu. Oh, dapat juga nama sardin. Bayangkan 6 orang masuk dalam Viva nak. Okay. Setang juga nak macam sardin. Okay, berpangkuk. Tidak lagi kecil. Kena tu. Dia nak bangkuk. Anak dengan bapak dengan anak. Anak dengan mak pun sama besar. Okay, makin bapak ni nak bangkuk lagi. Perut macam nak ditepekong nun. Okay. Bahan dalamnya. Si boleh tak makan sardin? Bukan saya madah si boleh. Sebaiknya. Itu menyangkut taibah. Kata, ni halal. Tapi tidak baik. Jangan gila selalu. Tapi nak nyaman. Saya bukan susah nyaman. Goreng sikit engkah. Apa? Bunga gantan. Kah cabai padi sikit. Berperlu makan lah. Tak boleh sardin lah. Saya nak madah. Gini gaya tulang boleh hancur. Maka kita itu apa nama dari sudut kesehatan osteoporosis apa nama? Kaki tulang kita. Pak kimia yang kita makan. Jadi inilah kalau menurut kaedah tu akal sehat. Akal sehat kita mengenong sesuatu itu tetapnya ngembak kita juga kepada kebenaran. Faham sih? Bahawa itu ayat mana layak kilun. Dan bahawa bila disertai dengan sifat makar, tipu daya, penipuan dan sesungguhnya ia adalah manusia yang paling
paling dungu, masih makin dungu je tu. Dia ulang, apakah seorang yang berakal akan ragu bahawa orang yang disuruh kepada petunjuk dan menjauh daripada kerusakan dilarang terjun ke dalam siksaan, diperintah kepada kebaikan, keberhasilan, kemenangan, kenikmatan untuknya. Lalu ia bermaksiat kepada orang yang menasihati, simuk dengar bahasa kita, berpaling daripada perintah Allah, artinya main langgar ajak halal haram, menerobos kepada api neraka, artinya menerjunkan diri ke jurang api neraka, mengikuti kebatilan dan membuang kebenaran. Bahawa yang seperti ini tidak memiliki pegangan akal. Belum lagi cerita wahyu. Sebab dalam ayat tadi layak kilun, orang yang tidak mau mengerti, si mau berakal, itu si berakal. Kemudian masuklah ayat itu mengatakan, ya ayyuhallazina amanu kulu min thayyibatin ma razaqnakum waskuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Apa kata dalam tafsir? Ayat ini adalah perintah kepada kaum muslimin secara khusus. Sebab menggunakan ya ayyuhallazina amanu. Ayat sebelumnya si ada pakai amanu, sebab itu halalan taibah. Kalau tu halal si ada, terus taibah, makan yang bagus. Sebab dah lepas soal halal. Secara khusus telah perintah kepada manusia umumnya. Yang demikian itu kerana pada dasarnya mereka yang mengambil manfaat daripada perintah-perintah dan larangan-larangan disebabkan keimanan mereka. Sebab taat kerana keimanan. Ta'budun tu. Perintah Allah untuk makan yang hal-hal yang baik dari rezeki dan bersyukur. Tahu sedar diri untuk kurniaan Allah. Kepada bila madah bersyukur itu lahirlah ubudiyah, rasa kehambaan kepada Allah atas segala nikmat-nikmatnya dengan menggunakannya dalam ketaatan kepada Allah dan takwa. Dengan nikmat-nikmat tersebut dapat menyampaikan kepada jiwa syukur, kepada bersyukur. Taat lahirnya kepada syukur. Maka Allah memerintah kepada mereka apa yang diperintahkan kepada Nabi. Tu ayat tu. Nabi pun diperintah macam ya. Bila diperintah dengan macam ni format ayatnya. Ya ayyuhar rusul. Langsung. Si makai amanu sebab memang rasul. Kulu minat tayyibatin. Makanlah makanan yang baik. Untuk Nabi. Wa'malu salihan. Beramallah amal yang baik. Nabi pun kena. Tapi harus dia dalam kondisi yang baik dan beramal. Artinya bukan sekadar-kadar dia itu makan aja. Di situ hidup kita apa? Hidup bukan untuk makan bukan untuk hidup semata. Tapi bila makan, hidup untuk beramal soleh. Bersyukur, sedikit lagi ada dua perenggan. Bersyukur dalam ayat ini adalah beramal yang saleh. Di sini Allah tidak berkata yang halal. Kerana seorang mukmin itu Allah bolehkan baginya hal-hal yang baik dan rezeki yang terlepas daripada akibat buruk. Bahawa mukmin dah maklum perkara tersebut. Dan juga kerana keimanan mukmin itu menghalang diri daripada menikmati yang bukan haknya, bukan miliknya. Bukan aja soal zat yang haram, tapi juga sifat yang haram. Sebab itu orang jadi confused. Ustaz, pakai kain pelekat dari curi sah si semayang. Apa sebab? Dia nak cek perbuatan amalan. Dan firmannya, in kuntum iyyahu ta'budun, jika benar-benar kepadanya kamu menyembah. Ini ubudiyah. Betul-betul. Menyembah itu taat. Artinya, rukuk sujud kita itu dalam kehidupan juga menunjukkan makan itu apa sujud kita. Halal. Makannya ada kita sujud. Tapi bila kita makan, Allahumma barik lana. Makan pakai tangan kanan. Baca bismillah. Itu taat kita dalam bab makan. Jika kita in kuntum
jika kamu orang yang iyahu ta'budun. Maknanya, maka bersyukurlah kepadanya. Hal ini menunjukkan bahawa barang siapa yang tidak bersyukur kepada Allah berarti tidak menyembah semata-mata hanya kepadanya. Sebagaimana orang yang bersyukur kepadanya berarti dia telah beribadah kepadanya dan menunaikan apa yang telah diperintahkan. Ayat ini juga menunjukkan bahawa memakan hal-hal yang baik adalah penyebab amal soleh dan diterimanya amal tersebut. Poin penting. Nak diterima amal, nak diterima doa, makan yang baik. Makan yang halal. Allah memerintah, kita dah nak habis. Ayat 172. Allah memerintahkan untuk bersyukur setelah mendapat kenikmatan kerana dengan bersyukur akan memelihara kenikmatan yang ada tersebut. Artinya, orang yang bersyukur itu, dia nikmat yang telah diberi itu, dia syukuri. Merasa adanya dan akan memunculkan kenikmatan-kenikmat yang sebelumnya. Apa dalam Quran? Surah Ibrahim, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Jika kamu bersyukur, Allah akan tambah nikmatnya. Jika kamu kufur, Allah akan menyediakan beri azab yang amat pedih. Sebagaimana sikap kufur, nikmat akan menjauhkan kenikmatan yang tidak ada dan menghilangkan kenikmatan yang telah ada. Allah beritahu tadi, ayat tadi berkata Allah bagi ancaman jika kita tidak bersyukur. Tapi jika kita bersyukur, Allah bagi nikmat yang terus menerus untuk kita. Wallahu a'lam bishawab. Diajak untuk kita kali ini. InsyaAllah di kesempatan yang akan datang kita sambung 172, 73. Kita tangguh. Subhanakallah wa bihamdika. Wal asri innal insana lafi khusr. Assalamualaikum warahmatullahi